conseil d'administration yesɛa le droit ad yennejmaɛ. Daxel acu nnejmaɛ, daxel d acu nhedder daxel conseil d'administration, d ayen i yellan interne gar-aneɣ, ad nwali leḥsabat, ad nwali d acu yeffɣen d les chèques, d acu, anwa i txellṣeḍ, d acu d-yeggran. Wagi nesɛa le droit chaque mois ad nxeddem leḥsabat-agi, c'est une société, tfehmeḍ? Donc nekkni d annect-nni i ndumunda. En même temps, yella Ǧaɛfar Ayt Mulud bac ad d-yekcem di le conseil d'administration, ur nettraǧu ara ḥami d la fin de l'année. Yella un délai, ilaq ad d-yekcem. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc nekkini daɣen-nni, attends, bac ad naweḍ ar le contrat-nni n Monsieur Rebrab. Parce que xaṭer d lweqt bac ara nexdem un autre contrat, parce que xaṭer yecfa-d Rebbi nxeddem-itt di mars. Donc nekkni, qqaren-ak ḥezzeb ma qbel ma teḍru, nenna-yas ya weddi, voilà, bac ad txedmeḍ un contrat, ilaq ad ɣ-tcawreḍ. Icba-yi-d Rebbi lecɣal-agi nxeddem-iten di ṭṭabla, mačči d lbiru i ndumunda. Mais bac ad d-iniḍ belli nekkni ad nsemmeḥ yiwen ad ak-d-yinin, ad yexdem les contrats, yettcawar ara, ad yessufeɣ idrimen en espèces, ad yettmuddu les chèques amek i s-yehwa, ad yeffeɣ la télévision, ad yettargam. Nekkini aql-iyi daxel conseil, ad yettargam, ad yettcemmit lɣaci. Ayen yecba-yi-d Rebbi, u yernu leḥqen 3 snin, ulac le centre de formation net, meqqar lukan meqqar lɛebd ad yeffeɣ tranquille, s yiles aẓidan, ukan yestenya le PV-nni n wass-nni, yecba-yi-d Rebbi, wellah ma nleḥq-itt ar wass-agi. Ur nettelḥaq ara les problèmes, jamais nleḥq les problèmes.